tere kõigile liitujatele. Näen, et tuleb juba ükshaaval inimesi. Väga meeldiv. Ootame natuke, et kõik, kes on registreerunud, saaksid ühenduda siis. Siis alustame kohe mõne hetke pärast. Ja ütleme veel kord tere kõikidele uutele liitujatele. Et ootame siis veel mõned hetked, kuni inimesed jõuavad liituda meie webinariga. Aga tundub, et tasapisi võime vist ka peale alustada. Tasapisi inimesi veel tuleb, aga tasapisi alustame ka peale. Tänane meie paneel arutelu on siis osa Eesti rohelise liikumise üle-euroopalisest projektist System Reset, mida toetab Euroopa Liidu Erasmus Plus programm ja Open Society Initiative for Europe. Meil on plaanitud täna olla siin koos umbes 1,5 tundi. Sellest umbes tund kestab siis selline panelistide arutelu ja siis viimase 1,5 tundi reserveerime teie küsimustele ja vastustele, mida te saate jooksvalt esitada. Ekraanil peaksite nägema sellist ikooni, kus on siis Q ja A nagu questions ja answers, kuhu te saaksite siis sisestada oma küsimusi, mis teil tekivad. Ja viimase 1,5 tunni jooksul siis püüame need küsimused esile võtta, mis ei ole veel varem saanud läbi arutatud. Minu nimi on Eda, töötan Tartu Ülikooli haridusuuenduskeskuses. Mina ei ole kliima ega keskkonna asjatundja, vaid olen selline uudishimulik kodanik. Ja täidan siin nagu sellist rolli, aga meil on siin 3 inimest, kes teavad kliimast, energiast, keskkonnast ja kõigest sellest väga palju. Ma tutvustan neid lühidalt ja siis nad räägivad paari lausega ise, kes nad täpselt on ja mida nad teevad. Kertu on kliimaaktivist ja liikumisest Fridays for Future. Jaanika töötab keskkonnaministeeriumi kliimaosakonnas. Ja Martin on Tartu Ülikooli doktorant tehnoloogia valdkonnas ja suurte siirete teadusprojektis. Ja palungi siis, et iga üks mõne lausega räägib, mis teda just nende kliima ja keskkonna teemade juures hoiab. Et Kertu, palun alusta. Ja, Kertu, kuuled sa? Kas mind on üldse kuulda? Jaa, et palun Kertu, kas sa tutvustaksid ennast paari lausega? Jaa, vabandust, mul kadus korraks internet ära, ma pidin kiiresti võrku vahetama. Aga jah. Põhiliselt tegelen sellega, et õpin parasjagu gümnaasiumis, üritan kevadel gümnaasiumere lõpetada, aga selle kõrvalt siis tõesti tegutsen sellises noorte liikumises nagu Fridays for Future, mis on kõige tuntum oma kliimastreikide poolest, aga me teeme ka palju muid tegevusi, mis ei paista nii selgelt silma. Ja lisaks sellele ma olen ka sellise väikese ettevõtte nagu Sisukott kaasasutaja, kus me teeme siis kangajääkidest väikeseid kotte, mida inimesed saavad kasutada kilekoti tasemel, kui nad käivad poes. Aitäh! Jaanika! Ja tere ka minu poolt kõigile, kes siis on tulnud täna kuulema. Et tõesti puutun kliima ja keskkonna ja ka energeetika teemadega kokku igapäevaselt. Põhiliselt võib-olla ongi mul
seda seost, et ma töötan väga palju koostöös teiste ministeeriumidega, ehk siis kõik, mis on seotud kliimapoliitikaga, aga samas ka näiteks energeetikaga või põllumajandusega või transportiga, et kõik sellised teemad käivad nii-öelda minu laua pealt läbi ja üritan ja aitan siis seal nii-öelda kaasa mõelda ja nii Eestit kui ka siis Euroopa Liitu natukene paremaks muuta. Ja võib-olla lihtsalt lühidelt siia ka, et alates siis Tartu Ülikoolist alates ma tegelikult olen kogu aeg olnud keskkonna ja kliimateemadega seotud, nii et väga-väga pikka aega juba. Aitäh, Martin. Tere ka minu poolt. Ma ise mõtlen, et ma olen vist üks neist inimestest, kes usub, et igasuguseid probleeme saab lahendada ainult süsteemselt ja organiseeritult. Mõnikord organiseeritult vastupanuks, aga siis ka organiseeritult. Ja selliste süsteemsete muutustega tegelen igapäevaselt siis sellises asjas nagu TD Stratlab, kus me tegeleme strateegiaprotsessidega avalikus ja kolmandas sektoris. Ja Tartu Ülikoolis siis olen hetkel doktoriõppes ja ühes teadusprojektis, suurte siirete teadusprojektis, kus me põhimõtteliselt uurime ka, et kuidas üldse põhimõtteliselt ühiskonnas saavuta selliseid suuri süsteemseid muutusi. Ehk siis eelkõige spetsiifiliselt siis jätkusuutlikule majandusele, tehnoloogiale, süsteemidele. Ja ma arvan, et ma olen kõigi nende teemade osas väga huvitavud. Väga suures osas sellepärast, et ma olen suur Star Treki fänn. Kui keegi on veel, siis live long and prosper. Aitäh! Tõesti suured üleminekud ja suured väljakutsed ja boldly go where no man has gone before või kuidas see oligi, et see on siis tõesti meie üks suur väljakutse. Me peame rääkima õiglasest üleminekust süsiniku neutraalsele majandusele ja netto null emissioonidele ja see on palju sellised keerulisi mõisteid ja keerulisi sõnu, et seletage nüüd mulle nagu tõesti nagu viie aastasele, et mis asi see netto null täpselt on, et noh, kuidas ma peaksin näiteks oma vanaemale seletama seda, kui ta küsib, et mis asi see on? Kes, Martin, palun seleta mulle ära, mis asi see on see netto null? No see probleem on selles, et peab vanaemale kõigepealt seletama, mis asjad on kliimamuutused üleüldse. Aga ütleme, et vanaema seda juba teab, sest loodetavasti sellest piisab palju on räägitud, siis netto null on selles mõttes hästi lihtne, et me paiskame õhku vähem, kui me toodame. Või noh, et me ei paiska rohkem, kui me toodame. Ja kui me peame tootma rohkem, kui me suudame, kui me peame tootma rohkem, siis järelikult me peame nägema vaeva ka selle nimel, et õhust kuidagi kätte saada neid kasvuhoone kaase. Ja seda saame teha siis kas looduslikult, ehk siis nagu teha juurde metsa peaasjalikult või mingid muud süsiniku või muid kasvuhoonegaase püüdvaid asju või siis tehnoloogiliselt. Ja see on ka valdkond, mis areneb. Ja Jaanika, palun, lisad. Ja ma natukene võib-olla täiendan siia juurde, et jah, ma ilmselt ka päris viie aastasele ei oskaks seda seletada, aga kui võtta siin natukene võib-olla vanem õpilane, kes on juba koolis veidikene õppinud ka kliimamuutustest, teab midagi natukene fossiilsetest kütustest, siis ma võib-olla tooks siia sisse selle inimese kesksuse. Ehk siis kui me räägime ka kliimaneutraalsusest või nii-öelda kasvuhoonegaaside netto null heitest, siis me räägime ainult sellest osast, mida inimene läbi oma tegevuse on põhjustanud. Ehk siis meie igapäevaselt tahame liikuda punktist A punkti B, me tahame tarbida mingeid toiduaineid, me tahame mingeid riideid. Kõikide nende nii-öelda tootmiseks on vaja siis neid samu fossiilseid kütuseid. Ja kui me räägime kliimaneutraalsusest, siis see tegelikult tähendabki seda, et kogu see heide, mida me oma igapäevasest tegevusest, millega kaasneb siis fossiilsete kütuste kasutamine ja põletamine, sellest tekib kasvuhoonegaaside heide ja kõik selle heite, mis me siis igapäevaselt tekitame, me teiselt poolt peame siis suutma ära siduda, kas läbi selle, kuidas me näiteks metsa majandame, metsa juurde istutame või oma looduslikke soid taastame või mida iganes veel. Et see on selline, noh, kui me võtame ka selle sama IPCC ja kõik need metoodikad, mille järgi me seda arvestust peame, siis see inimese keskne just nimelt, et me vaatame ainult
ainult seda kasvuhoonegaaside kogust, mida inimene ise on tekitanud. Me teame väga hästi, et loodusest tekib ka seda kasvuhoonegaase. Tekib metaani, tekib rabast, tekib CO2, kõike tekib. Aga seda me ei arvesta. Me räägime ainult sellest, mida me siis ise oleme ikkagi põhjustanud. Et võib-olla lihtsalt üks oluline asjaolu või faktor siia juurde. Et ühesõnaga, kui me kütame oma tuba, siis sellega kaasneb CO2 süsinikdioksiidi sattumine keskkonda. Kui ma panen selga oma naftast valmistatud joppe hommikul, siis selle tegemiseks on naftat põletatud ja kui ma istun bussi, mis sõidab naftaküttel, siis jällegi. Aha. Nii et siis saavutada tuleks see, et seda CO2 ei tekiks rohkem, kui me suudame teda kuidagi uuesti nagu atmosfäärist siis kätte saada ja kuidagi kinni nabida ja ma ei tea, metsades või soodes talletada. Selge. Ja see on võib-olla ilmselge, aga noh, et lisaks sellele, et seda kinni püüda, siis me loomulikult ka püüdleme selle poole, et võimalikult vähe seda üldse nagu esialgu toota. Et noh, et osasid neist asjadest me peame tõesti tegema fossiilkütuste abil, aga osasid me ilmtingimata tegelikult ei pea ja me saame neid nagu ümber teha ja seda me samasamult ka üritame teha. Ja noh, see on osa sellest püüdlusest. Aga ma saan aru, et me oleme sellest eesmärgist vist veel nagu päris kaugel. Või kuidas? Et ma olen kuulnud, et see seatakse eesmärk aastaks 2050, et see tundub nagu päris kaugel olevat, et kuidas praegu tundub? Kertu, kas sina mõtled praegu aastale 2050? Mõtlen küll, sellepärast, et eriti kui vaadata seda, mis toimub ülemaailmses kliima- ja keskkonnapoliitikas ja kui mõelda sellele, et kliimamuutused on ju ikkagi inimese jaoks, ühe inimese jaoks üpriski pika vinnaga protsess, siis ainus võimalus ongi mõelda pikalt ette. Aga nende pikkade eesmärkidega on paar kala, millest ei taheta eriti rääkida, sellepärast, et kui me neist räägiks, siis see kuidagi tunduks väga hirmus, et oi, need asjad, mis meile tundud ambitsioonikad, tegelikult me peaksime tegema veel ambitsioonikamalt. Et näiteks ongi Euroopa Liidul on eesmärk, et tuleks saavutada aastaks 2050 kliimaneutraalsus. See tähendabki just, et me siis Euroopa Liidus või Euroopa Liidu tegevuste tõttu ei paiska atmosfääri rohkem kasvuhoonegaasi, kui me Euroopa Liidu tegevustega suudame sealt eemaldada. Aga ainult kliimaneutraalseks üksinda lihtsalt kliimaneutraalseks saamisest ei piisa. Et küsimus on ka selles, et kui palju kasvuhoonegaase me paiskame atmosfääri enne seda, kui me jõuame kliimaneutraalseks. Et lihtsalt väike näide, et kui me näiteks jätkaksime aastani 2049 kasvuhoonegaaside paiskamist atmosfääri nii palju, kui me seda teeme sel aastal, siis nii-öelda see süsiniku eelarve saaks meil ammu ilma otsa, me saaks küll aastaks 2050 kliimaneutraalseks, aga me võimendaks kliimakuumenemist ikkagi hästi kaugele. Ja nüüd Euroopa Liiduga ongi selline huvitav konks, et Euroopa Liit võttis vastu ka eesmärgi nüüd just hiljuti, et saada aastaks 2030 siis vähendada enda kasvuhoonegaaside heidet 55% võrra võrreldes aastaga 1990. Me oleme natukeselt 90. aasta heitest juba alla poole tulnud, aga tuleks oluliselt veel rohkem tulla. Ja aga millest nüüd eriti ei räägita on see, et selleks, et see 2050. aasta eesmärk ja 2030. aasta eesmärk, et me täidaks neid ja lisaks selle tulemusena jääksime maailmas all 1,5 graadi kliimakuumenemise, siis me peame veel väga suurel hulgal kasvuhoonegaase atmosfäärist eemaldama sajandi teisel poolel. Ja selleks ka näiteks IPCC loodab süsiniku sidumise tehnoloogiate peale, mitte eelkõige nii metsade rabade peale, vaid just tehnoloogiate peale, aga neid tehnoloogiaid veel ei ole ja meil kellelgi ei ole eriti tuleviku nägemise võimet ja me ei tea, kas need saavad kunagi olemas olema. Võib-olla ei saa ja noh, siis on natukene jama, ütleme nii. See on nüüd väga hea tähelepanek, et tõesti, et kui me teeksime aastani 2049 kõike nagu samamoodi nagu siiamaani ja siis mõtleksime, et hopsti nüüd, et me ei lähe trepist alla mitte üks aste korraga, vaid nagu siis ootame, ma ei tea, 30 aastat ja siis hüppame, et see vist tõesti ei pruugi väga hästi lõppeda. Et Euroopa Liidu kohta tahaksin, sellest räägime natukene hiljem veel, aga kas üldiselt nagu ma saan aru, et see lootus on ikka päris õhkõrn, et see kliimakatastroofist, et meil õnnestub pääseda, et selleks tuleb ikkagi väga palju pingutada selleks, et me siin ära ei kõrbeks ja üle ei küpseks.
No jah, aga seni veel meil ei ole füüsikaseadused meie vastu. Seega, kui me jõuame sellesse faasi, kus me oleme loodust lükanud nii kaugele, et loodusseadused juba töötavad meie vastu. Me oleme sinna poole teel ja esimesed märgid on juba olemas, aga mingeid... Me suudame veel ennustada suhteliselt palju protsesse, mida me veel saame ära hoida. Aga kui me lükkame need ka nii-öelda üle murdepunktide, siis on see lootus veel palju õhkernem. Ja Jaanika tahtis kommenteerida. Ja ma võib-olla täiendan siia juurde osalt natukene eelmise vastusega seotud, aga osalt ka selle praegusega, et Kertul on selle koha pealt nagu täiesti õigus, et kui me räägime sellest samast kliima soojenemisest, siis see on selline natukene nagu ütleme siis inertsiga toimub kogu see tegevus, on ju siuke nii-öelda kummiga, et me praegu küll paiskame, aga tegelikult see nii-öelda kontsentratsioon seal atmosfääris kogu aeg sise nii-öelda suureneb ja selle tulemusena tegelikult need meie jaoks võib-olla nagu väga keerulised olud ja need erinevad nii-öelda siis kliimamuutused, ükskõik kuidas nad siis ka avalduvad, nad ei avaldugi kohe homme, vaid nad lõpuks avalduvadki võib-olla 5, 10 või veel rohkem aasta pärast. Nii et see, et praegu kliima soojeneb, jah, loomulikult see on nagu ära tõestatud, et seda on inimene nii-öelda põhjustanud ja see järjest soojeneb. Me ilmselt praegu veel ei tunneta kõiki neid mõjusid, mis sellega kaasnevad. Need tulevad alles hiljem. Ja kui me nagu tõesti samamoodi jätkame ja seda kuidagi ei piira, siis need tulemused võivad olla palju karmimad. Et sellepärast on ka ju tegelikult Pariisi kokkuleppe üks osa see, et me mitte ainult ei pea tegelema siis kasvuhoonegaaside nii-öelda heitkoguse vähendamisega, et seda kliimamuutust pidurdada, ehk siis sinna rohkem ei tekiks neid kasvuhoonegaase, mis järjest sellist maa soojenemist tekitaks, vaid et me tegelikult peame ka väga aktiivselt tegelema juba selle kohanemisega, arvestama sellega, et kliima muutub, erinevad nii-öelda muudatused tulevad, me näeme seda juba tegelikult päris palju üle maailma, ükskõik kas metsapõlengud või muud üleujutused ja muud asjad on ju, et neid muudatusi on palju ja me juba tegelikult peame sellega kohanema ka. Ja mis ma siia veel tahtsin öelda, et hästi raske on ju öelda, et mis siis on see nii-öelda katastroof, et kuidas keegi nagu liigitab on ju, et mõnel on valulävi võib-olla madalam, mõnel on veidikene kõrgem, et seda on nagu väga keeruline. Mis on ilmselge, on see, et kui me ei tee mitte midagi, et seda pidurdada, siis me tegelikult ei tea, kuhu me välja jõuame ja kui kiiresti me sinna välja jõuame. Ja noh, üks asi, mida ma aegalt ikka armastan öelda, on see, et kui meie inimestena ei võta ette mitte midagi kliima soojenemisega, siis maakeraga ei juhtu mitte midagi. Maakera ökosüsteemid veidikene muutub, siia tekib teistsugune kliima, siin võib-olla tekivad mingid uued eluvormid, mõned üksikud praegustest jäävad alles, enamik surevad välja, seal hulgas inimene. Selles mõttes, et ega lõpuks me muudame ise endale need elamistingimused nii-öelda mitte elamisväärseks, meil ei ole võimalik siin olla. Samamoodi nagu kunagi siis jääajal ei olnud võimalik teatud elusolenditel enam siin elada ja olla ja nad lihtsalt suridki välja. Nii et maakera elab kliimamuutuse üle, meie ja kõik need ülejäänud elusorganismid ei ela seda üle. Ja mida siin ka Kertu tegelikult juba ju rääkis, ongi see sama, et kui me jätkame selles tempos, nagu me praegu või ka natukene aeglasemas tempos, siis me ei tea, milliseid protsesse see nii-öelda kaasa toob. Noh, me võime võrrelda seda, et kui inimesel on palavik, siis mida kõrgemale see palavik tõuseb, siis seda rohkem hakkab meie organismis nii-öelda toimuma teatud protsesse. Mida me kahjuks ei tea, on see, et kui maakeral see palavik muudkui tõuseb ja tõuseb, siis mis moodi need erinevad hoovused ja kõik muud protsessid, mis praegu siis selles maakera ökosüsteemis toimuvad, need võivad täiesti pea peale pöörduda. Et see on lihtsalt hästi ennustamatu ja juba selle pärast nii-öelda ettevaatuse printsiibid, et oleks nagu vajalik juba täna midagi ette võtta. Ja ma ühe viimase asjana veel ütlen, et 2050 tundub hästi kauge. Ja kindlasti igapäevaselt, kui me räägime heitkoguste vähendamisest ja kohanemisest, siis me päris nii pikka perspektiivi ei vaata, et selle jaoks meil ongi see sama 20-30 aasta eesmärk, et see on selline realistlik, et kuhu me võiksime 10 aastaga jõuda. Ja mulle endale nagu meeldib alati seda näidet ka tuua, et
Et kui ma tean, et mul on vaja teha mingi töö või no, ütleme, ma pean kirjutama raamatu. Mul on antud tähtaeg, ole hea, vaata, jõulud on tulemas, jõulud aeg on jube hea laste raamatuid müüa, et ole hea kirjuta lastele selline jõuluraamat. Siis, ja sa saad selle töö kuskil ütleme jaanuaris, siis sa tundub, et oh issand, see on nii kaugel, sinna on aega, küll ma jõuan. Aga tegelikult on see, et kui sa ei hakka teda juba seal aasta algusest ja kevadest peatüki kaupa niimoodi kirjutama, et sa kirjutad ütleme esimese peatüki ära, siis sa kirjutad teise peatüki, siis noh, lõpus saada valmis kiiruga midagi sellist, mis on ka nagu hea ja kvaliteetne, võibolla nagu väga, väga riskantne ja ei pruugigi seda tulemust saavutada. Nii et ma arvan, et kooliõpilastel on ka see alati siuke hea näide, et kui on ikka vaja kohustuslikku kirjandust lugeda, siis ei ole mõte, et seda viimasele õhtule jätta, sest siis ei jõua seda raamatut läbi lugeda, et sa pead ikka natukene enne hakkama juba toimetama. Ja, see Martin. Ja ma olen täitsa nõus kõige, mis on siin räägitud, et eriti tahaksin veel korrata seda mõtet, et tõesti, et me päästame siin ikkagi nagu inimesi, mitte planeeti. Et see mõnikord läheb meelest ära, et tahab kuidagi nagu looduse ees seistaks. Et ei seisa looduse ees, tegelikult on see kõige paremas mõttes isekas on kaitsta ennast ja see on see, mida me teeme, kui me kliimamuutuste vastu võitleme. Aga see küsimus oli, et kuidas nagu selle lootusega on ja ma tunnistama, et mida rohkem ma ise olen nagu sellesse maailma kuidagi suubunud, sellesse maailma, mis üritab välja mõelda, et kuidas teatud protsessi ümber pöörata, kuidas teatud süsteeme ümber ehitada ja et kuidas see käib ja kuidas see käima peaks ja kuidas see käinud on, seda vähem ma usun, et see realistlikult võimalik on. Ma tean, et see on üritus on suunatud noortel inimeste, kes peaksid uskuma, et on võimalik ja ma usun, et see on võimalik, aga ma usun, et see on järjest ja järjest raskem. Ja järjest ja järjest ebatõenäolisem on sellest kõigest välja tulla tervelt. Ja see kogu see mure sellega, et need protsessid on natukene ennustamatud. Ütleme, nad ei ole ennustamatud teatud etapini. Me teame, et mingid asjad juhtuvad ja me teame, kuidas nad juhtuvad ja miks nad juhtuvad. Aga et me ei tea täpselt edasi, mis siis saab, kui nad juhtunud on. See selles mõttes on nagu veel hullem olukord, et selleks on ka raske ette valmistuda siis. Ja noh, üsna kindel tõesti on see, et kui midagi muutub, siis meie süsteemid ei ole valmis nendega kohanduma. Ja noh, selles mõttes see meie tänane koroona olukord on väga nagu kasulik illustratsioon meile, et juhtus nagu kliimamuutustega võrreldes väike asjakene, tõesti nagu ebaoluline väike muutus. Ja see suutis ikkagi peatada väga paljusid protsesse, lõhkuda väga paljusid süsteeme. Ja teispidi jällegi on näidanud ka, et me oleme suutnud suutelised üsna kiiresti mingil määral ennast muutma. Et selles mõttes on korraga natuke lootust ja natuke ahastust kogu selles teemas. No, tahtsin just vahel öelda, et võibolla nüüd see kõik need reisimispiirangud ja kõik muu see, et võibolla see ongi väike kohanemisharjutus mingiteks muudeks protsessideks. Aga Kertu soovis ka veel kommenteerida. Natuke optimistlikumat noodikest oluks nüüd. Natuke tulebki, aga olgem ausad selles teemas. Kui lugeda seda teadust ja kui lugeda seda, mida me teeme ja vaadata, et näiteks ala riigid on ju tulnud kokku juba enne minu sündi, teinud kokkuleppeid teatada kliimamuutuseid ja need jätkuvad ja me jätkame neid ise eksponentsiaalselt suureneva kiirusega, et siis see võtab nagu lootust vähemaks. Aga üks, mis on minu mõelest ikka täiesti kindel, on see, et me saame alati hoida asju veel hullemaks minemast. Et isegi kui meil võibolla ei õnnestu, ütleme, inimkonnana hoida kliimakuumenemist alla 1,5 graadi, sest me näiteks ei suuda ennast motiveerida selleks, siis võibolla me suudame hoida 1,6 või 1,65, 1,7 ja iga, see kõlab nagu nii kadu väike muutus, et noh, vahet seal siis on, aga vahe on ikkagi sajad tuhanded, kui mitte miljonid inimelud, kes kas surevad ebatavaliselt tugevate loodusõnnetuste kätte või ei sure, neil kas on toitu või ei ole ja nii edasi, et tegelikult need vahed on ikkagi märgatavad ja me saame alati midagi hoida veel hullemaks minemast. Et minu mõelest see on nagu asi, mida tasub vahel endale nendel kõige tumedamatel hetketel meelde tuletada.
Me jõuame täna ka selleni, et mida iga inimene ise saaks teha selleks, et jõuda selle siis 1,5 või 1,6 või 1,7 kraadini. Aga riigid, valitsused, et miks siis on nii, et sellest on juba aastakümneid või aastaid on räägitud ja on tippkohtumistel käidud ja igasugused leppeid sõlmitud ja leppetest uuesti välja astutud ja siis uuesti jälle kuidagi kaubeldud. Et miks see siis nii on? Et kõik saavad ju aru, et jama on suur ja kõigile kollektiivselt oleks kasulik, et võtame nüüd kätte, teeme selle asja ära. Aga kui on nii, et nagu iga ühele isiklikult on kasulik olla see viimane, et las teised pingutavad, aga mina ikka veel lõikan väikest kasu, et mis siis teha, et riikide vahel on ju konkurents. Kuidas sellest olukorrast üle saada? Kõik riigid konkureerivad, igaüks tahab odavamalt toota ja kuidagi rohkem kasumid saada. Mis me teeme siis nüüd? Ma tahaks täpsustada. Minu mõelest küll kõik inimesed kaugeltki mitte, ma arvan, et päris ka ise mitte, ei taju seda, kui suur oht on kliimamuutused. Kui paljud inimelud on kaalul, kui paljud ma ei tea, majad, mida me oleme ehitanud, kui suur osa meie elukvaliteedist on kaalul. Et kui me saaks sellest aru, siis see motiveeriks meid tegutsema. Umbes nii, et me saame aru, et koronaviirus on tappev oht ja me oleme nõus selleks kandma, selle vastu kandma maski ja hoidma natuke rohkem distantsi või vähemalt suur osa meist on nõus. Ja juba see, eks ole, päästabki meid vähemalt mingil määral. Aga ma arvan, et me alustuseks me lihtsalt ei saa isegi kliimamuutustest aru sellisel tasemel. Martin soovis, nii. Ma olen oma selle süsteemse vaatega siin täna selline igav ja ütlen, et vastus on minu meelest vähemalt poliitikas üleni. Et meil ei ole olemas kõiki neid tehnoloogiaid, mis meil vaja on, aga tegelikult meil on alati olnud piisav hulk tehnoloogiaid, et seda probleemi vältida. Ja täpselt nagu selle sama korona olukorraga, et miks mingisugune veerand Ameerikat ei kanna maski täna. No, et see ei ole sellest, et meil ei ole maski tehnoloogiat piisavalt või et meil ei ole piisavalt palju maski reklaame olnud või kommunikatsiooni, et miks see on oluline või kui suur see probleem on. Kogu maailma meedia räägib sellest, kui suur see probleem on. See on poliitikale ja siit omakord on muusest tuleb ka vastus, mida üksikisik teha saab. Üksikisik saab minna valima ja valida neid inimesi, kes saavad aru, et probleem on tõsine ja kellel on mingisugune realistlik visioon, mida selle probleemi lahendamiseks teha. Jaanika, sa soovisid kommenteerida. Ja ma tahtsin tegelikult ka teha ühe täpsustuse, aga Kertu tegi selle juba ära, et tõesti on ka neid inimesi, kes ju jätkuvalt ei näe, et koronaviirus on kuidagi nagu ohtlik ja selle vastu midagi peaks tegema. Et üsna sarnane on olukord kliimamuutustega, et me võime ju nendest rääkida ja tõsi see on, et tegelikult ju maailma riikide liidrid on nii-öelda selle vastu siis nii-öelda ka ühiselt allkirja pannud ja nii-öelda võtnud vastu selle otsuse, et peaks nagu midagi tegema. Aga jätkuvalt on terve hunnik inimesi, kes ei näe, kes ei tunnetagi, et see oleks probleem. Meil võib-olla Eestis on ka see natukene halb asjaolu, et me elame sellises piirkonnas, kus meil tegelikult neid muutusi väga palju ei olegi. Et oleksime me kuskil, kas või Lõuna-Euroopas, siis me juba tunneksime päris palju tugevamalt seda, mida need muutused tegelikult endaga kaasa toovad. Rääkimata siis tõesti Aafrikatest ja Austraaliatest ja muudest sellisest nii-öelda piirkondadest. Aga mis ma tahtsin öelda, kuna ma ise saan pidevalt siis ka osaleda erinevatel nii-öelda rahvusvahelistel läbirääkimistel, olgu need siis kas ainult Euroopa Liidu nii-öelda riikide vahelised või siis täiesti ülemaailmsed, nagu on näiteks rahvusvaheline mereorganisatsioon, kuhu siis kuuluvad kõik riigid. Seal hulgas kõik need pisikesed Vaikse ookeani saareriigid, kes on siis nii-öelda esimesed, kes selle pisikese merevee tõusuga juba nii-öelda maa pealt ära kaovad ja kellel põhimõtteliselt juba praegu ei ole kohta, kus elada. Ma tean, ma tunnen isiklikult sealt inimesi, kes elavadki juba nii-öelda oma paatides. Mitte siis muidugi pisikesed puupaadid, vaid ikka selline, kus siis nagu saab ka kuskile sisse magama minna. Ja neil ei olegi maja, neil ei olegi kodu, et nende kodu ongi see paad, sellepärast, et reaalsus on see, et iga aastaga lihtsalt see maapind, kuhu sul on üldse võimalik, kas midagi kasvatada või mingit maja nagu endale rajada, et seda maapinda jääb neil kogu aeg vähemaks. Ja olles tõesti nendel rahvusvahelistel läbirääkimistel ka osalenud, siis ma näen jätkuvalt, et seda tahet on, et selles suunas midagi ära teha. Ja pigem see tahe läheb järjest suuremaks, just nimelt võttes arvesse kõike seda, et kui meil siiamaani võib-olla oli nagu raske
raske uskuda, et on mingi kliimamuutus ja et noh, see toob midagi kaasa. See kõik tundus nagu nii abstraktne ja hoomamatu. Noh, siis nüüd me oleme nagu reaalselt näinud neid erinevaid muutusi ja ma olen natukene ka võibolla kipun arvama, et ega see koronaviirus on ka üks tegelikult kliimamuutuste tulemusi või siis vähemalt inimtegevuse tulemusi, kuna me lihtsalt olemegi oma kombitsed ajanud igale poole, isegi sinna, kuhu me ei peaks ronima oma tegevusega. Nii et seda tahet midagi ära teha on, aga nagu siin ka Martin on rääkinud, et see nõuab sellist väga süsteemset muutust. See nõuab sellist ka igale inimesele tegelikult nii-öelda kohale jõudmist, nii-öelda tunnetamist, et aga mida see reaalselt siis ikkagi nagu tähendab, sest me võime väga palju asju jah rääkida, jah, ma saan aru, see on nii ja naa, aga kas sulle nagu tegelikult ka see kohale on jõudnud, seda päris tihti ei juhtu ja kliimamuutus on üks selline asi, mida tegelikult on väga raske ükskõik, kas siis poliitikuni või mõne muu nii-öelda õpilase või õpetajani või üksik indiviidini viia, et reaalselt tale jõuaks nii-öelda kohale, et isegi see, kui ma nüüd, ma ei tea, lähen poodi, ostan endale selle ühe polüestrist kootud kampsuni, et sellel samal kampsunil on ka mingi jalajälg, see on ka midagi põhjustanud. Tegelikult iga valik, mis ma teen, igal sellel valikul on oma tagajärg. Et räägitakse, lihtsalt on ühe näite, et räägitakse nagu sellest, et ära mine on ju purjus peaga autorooli, et noh, muidu sa võibolla nii-öelda reaalselt kellegi võid surnuks sõita. Aga enamikule see tegelikult kohale ei jõua. Et kui ta selle otsuse teeb, siis see nagu ei jõua päris mõistusesse kohale, et aha, et tegelikult ka võib nii hull asi juhtuda. Et kliimamuutusega on üsna sarnane asi, et see lihtsalt ei jõua kohale, see on liiga abstraktne. Need tagajärjed on kuskil kaugel tulevikus. Nii, aga mina just mõtlen, et kui ma olen nüüd riigijuht ja kuskil tippkohtumisel saan kokku sinuga, kes sa oled teine riigijuht ja me räägime, et kuidas, mis me peaksime tegema selleks, et oma riikides siis vähendada kasvuhoonegaaside heidet ja kliimamuutust pidurdada. Siis ma mõtlen, et aga kuidas ma lähen koju ja ütlen siis rahvale, et teate, me peame kõik hakkama vähem tarbima. Sa ei tohiks osta endale seda polüestrist kampsunit. Ja sa ei tohiks enda tuba nii soojaks kütta. Pane paksem kampsun selga, pane villane kampsun selga. Ja see villane kampsun, kuidas su katki on, nõelu ära osta uut, sellepärast, et me ei tohiks. Kes mida tagasi valib, kui ma olen poliitik? See on ju poliitik enesed. Ütlen inimestele, et hakkame vaesemalt elama. Kes see tahab vaesemalt elada? Keegi ei taha. Ja mis me teeme nüüd siis? Kertul oli näpp püsti. Ma arvan, et oluline aspekt, mitte see ime vitsega asi, mis natukene aiteks, või isegi märkimisväärselt aiteks, oleks see, et kui me kuidagi kollektiivselt suudaks nagu muuta seda, et milline on see meie kultuur, mida me väärtustame. Ma mõtlen just sellest aspektist, et praegu, ma ei mõtle praegu kultuuri kui nagu, ütleme, ala rahvuslust ja rahvust ja seda teemat, see jääb natuke eraldi, aga mõtlen näiteks seda, et praegu tundub inimestele hästi lahe, kui nad saavad lennata, noh, vähemalt korra, aga tore oleks isegi kui mitu korda aastas kuskile kaugele maale puhkuse reisile. Ja põhimõtteliselt jah, minu mõelest see on ka nagu tore ja vahva, aga me ei saa selle juures või nagu me ei adu selle juures seda keskkonna kahju, mida me tekitame. Et kui me suudaks selle, ma ei tea, kuidas seda teha. Ma arvan, et osa sellest on, et tuleb ise teistel eeskujuks olla ja poliitikud peavad julgema teistel eeskujuks olla ja nii edasi, aga et kui me suudaks kuidagi pöörata selle meie ühise kultuuri niipidi, et keskkonna hoidlik olemine oleks lahe ja oleks see, mille järgi me ennast üksteise kõrvale ritta seaksime, siis see oleks suur samm edasi. Aitäh, Martin! Osaliselt lihtsalt nagu põnevuse tegitamiseks ja tänasse arutelu ma ei nõustu. See on nüüd täielik klišee ja ma tunnen natuke halvasti, et ma klišeesid jagan, aga kunagi, ma ei mäleta, kas oli 60-70-ndatel, Ameerikas lasti siis sellest reklaami telekas, kus oli indiaanlane jõe ääres ja siis seal oli prügi, oli jões. Ja siis indiaanlane siis ütles, et näe, inimesed ei hooli üldse loodusest. Ja siis selle reklaami sõnum oli lihtne, et inimesed hoolige rohkem loodusest, ärge reostage, ärge ostke ühekordset pakendeid niimoodi. Ja selle reklaami tagantjärgi tuli välja või inimesed tolle oli ka teada, tellis Coca-Cola ja teised joogitootjad, sest et nende eesmärk, nad olid seni sunnitud ise
võtma kõik pudelid tagasi, ise tegema taaskasutus. See oli seadusega neile ette nähtud ja see süsteem oli kallis neile. Ja nad pidid selle, nad said väiksemad kasumid, kui nad pidid ise pudeli kokku korjama. Aga kuna nad pidid ise kokku korjama, siis tegelikult see oli üsna efektiivne süsteem ja väga palju nende pudelid jõudsid taaskasutusse. Aga siis, mis nad tegid ja mida on sellest ajast saadik tehtud üle maailma, on pandud see vastutus hoopis sellele tarbijale. Et las inimene hoopis tegeleb sellega. Ja reaalis on see, et need süsteemid ei toimi nii. Meie süsteemid ei ole ehitatud üles nii, et inimene saab üksi keskkonna reostust vältida. Me ei saa minna poodigi, tavalise poodi ja meil ei ole võimalik selle keskkonna reostust vältida. Iga meie samm, mis me teeme, reostab. Ja hästi palju asju, mida saab teha, on poliitilised just selles võtmes, et need samad süsteemid, mis näeks kunagi sama pudelite taaskasutust tingisid, et need süsteemid uuesti taas luua või luua sellised süsteeme teisse valdkondasse ja paljud üritavad seda teha. Aga see põhimõtteline inimese peale vastuse panemine, et kui inimesed aru saaks, küll siis oleks hästi, et kui kõik inimesed maailmas saaksid aru, et kliimamuutused eksisteerivad, siis me ikka ei lahendaks ära neid muutusi. Sest me oleme süsteemides, mis toimivad, nii me peame need süsteemi muutma. Süsteemide muutma ei ole lihtne, see ei ole, et lihtsalt, et ma saan aru, et peaks teistmoodi olema, mis ma teen. Et isegi kui poliitik saab aru, et peaks teistmoodi olema, see ei tähenda, et ta teab, kuidas seda muuta. Süsteemid on väga keerulised ja need struktuur muutmine raske. Aga hästi lühidalt veel, et mida see poliitik tegema peaks? Ma arvan, et üks asi on siin, et teatud määral ausust oleks hea. Ma ise usun seda, et kui mõistlikult tegutseda, siis ei pea elukvaliteet kannatama suurel määral. Aga kahjuks me ei ole mõistlikult tegutsenud aastakümneid. Ja selles olukorras muidugi peame natuke kannatama küll. Aga ma arvan, poliitikutena ilmselt on mõistlik hakata rääkima seda juttu, et tõepoolest, jah, päriselt me peamegi kannatama natuke nüüd. Me peame kannatama selleks, et pikas perspektiivis üldse ellu jääda. Ja meil on valik, kas me ei kannata ja sureme välja või kannatame natuke heemellu. Ja et mingis mõttes selline nagu aus sõnum, natuke raske sõnum, ma isegi usun, et on poliitikud, kes selle välja võiks nii, et see populaarsus tõstaks neil. Kahjuks muidugi meil need poliitikud, kes selle sõnumi välja võiks, on need samad poliitikud, kes keskkonna või kliimamuutusi eitavad selles valitsuses. Lisa, ma juhtusin hiljuti lugemast artiklit, kus öeldi, et maailma kõige vaesem miljard maailma elanikkonnast, mis on siis praegu vist umbes mingi 7 miljardit, et kõige vaesem miljard peaks oma elatustaset veel nagu kasvatama, aga kõik ülejäänud peaksid tagasi tõmbama. Et siis me peaksime kuhugi jõudma sinna umbes selle piiri peale, et kuskil $3 tööpäevas võiks meil kõigil olla nagu elamiseks. Et see oleks selline jätkusuutlik tase, mida siis, kus me saaksime kõik elada praeguste rahvastiku ja kliimaprognooside juures. Et ma ei tea, kuidas see tundub. Kertu soovis kommenteerida. Ja selle kohta on tehtud täitsa oma jagu erinevaid analüüse uurimused, et mis see selline jätkusuutlik tase oleks, et kui me kõik elaksime enam-vähem võrdselt ja see ongi enam-vähem see esimene hästi oluline lähtepunkt, sest mul on tunne, et ka asi, mida paljud ei tea, on see, et maailma rikkaim 1% inimesi tekitab umbes sama palju kasvuhoone kaase kui maailma vaesem 50% inimesi. Ja see on näiteks tõsi ka Eestis, et Eesti kõige rikkamad 1% inimesi tekitavad sama palju kasvuhoone kaase kui meie kõige vaesemad 50% inimesi. Mis tähendab, et me ei saa öelda, et näiteks kõik peavad enda keskkonna jalajälge vähendama poole võrra. Sellepärast, et on suur hulk inimesi, kelle keskkonna jalajälge enam vähendab, seal koosnebki nende maja küttest, ja umbes toidu tegemisest ja sinna liiga palju ei mahugi, et seal ei olegi eriti millest kokku tõmmata. Ja samal ajal on väike segment inimesi, kellel lisaks nendele esmavajalikele kulutustele või mõjudele on ka väga palju, ütleme sellist luksuskaupa, mida nad saaksid tegelikult, millest nad saaksid loobuda ja nad saaksid ikkagi elada suhtes, et hästi neil ei oleks otseselt puudust milleski. Näiteks tüüpiliselt kõige mõjukam või kõige suurema osa sellest kõige rikkamate inimeste keskkonna jalajäljest moodustabki sage lennukiga lendamine. Ja põhimõtteliselt need inimesed saaksid sellest loobuda, nende baasvajadused oleksid kaetud ja nad saaksid võimaldada selle abil ka teistel inimestel, kelle baasvajadused ei ole praegu kaetud, elada inimväärselt. Aga ma leidsin selle aastal avaldatud ühe uuringu, mis on avaldatud ajakirjas Global Environmental Change, kus siis teadlased vaatasid, et 2050. aastal, kui siis rahvastik oleks veel umbes kolmandiku võrra suurem kui praegu ennustatavasti,
siis nemad leidsid, et oleks võimalik küll kõigile inimestele tagada inimväärne elu ja teha seda nii, et meie energiatarve samal ajal oleks umbes sama väike, kui see oli aastal 1960. Ja selle juures toon siis mõne näite, et mida see elustiil nende uuringu põhjal tähendaks. Tähendaks seda, et kõik inimesed maailmas võiksid süüa aastas 15 kilo liha, mis tähendab paljudele osadele inimestele vähendamist, aga paljudele inimestele ka suurendamist. See tähendaks umbes 15 ruutmeetrit köetud, konditsioneeritud elamispinda inimese kohta. See võimaldaks kõigile lastele hariduse kättesaadavuse, kõigile inimestele universaalse tervishoiu. Meil jääks ikka alles internet, televisioon ja me kasutaksime kõik täielikult taastuva energiat, aga selle kõige suurem eeldus on see, et kõik inimesed maailmas selle nii-öelda mudeli põhjal elaksid siis sama elatustaseme juures. Nende järgi see oleks võimalik. Väga hea, et me sellele jõudsime, et meil on üks vaata on saatnud ka küsimuse, et kuidas saaks fookuse liigutada sellele, et mitte niivõrd üksik isik ei vastuta siis kogu selle probleemistiku eest, mis meil siin on, vaid just nimelt need siis rahvusvahelised suurkorporatsioonid ja superrikkad, kes ütleme tihti peale nagu võtavad kogu selle kasumi, aga kannavad vähe vastutust. Minul on teine kord ka, mis seal salata on jonn peale tulnud, kui mul öeldakse, et ära niida aias muru, et siis me päästame elurikkused. Et kui kuskil mingid suured agrotööstuskorporatsioonid oma miljonitel hektaritel pritsivad mürki, eks ole, ja siis mina pean selle oma tagaajas kuidagi mingi ära parandama. Et see vist nagu tõesti õnnestu, et tõesti Martin nagu ütlesid, et süsteemne lähenemine et kuidas me siis need suured tegijad saaksime tegutsema panna, et mis siin ikka mõjutab, maksud või trahvid, kuidas teha? No jätkuvalt. Selleks, et teha makse ja trahve. Ja noh, tegelikult maksud ja trahvid ei ole ainsad mehanismid, et on ka sõbralikumaid mehanisme, kuidas kõike seda teha. Aga need noh, sünnivad siis, kui on poliitiline tahe. Ja jätkuvalt meie suurim probleem on see, et ei ole poliitilist tahet, ei poliitikutel ei ole piisavalt poliitilist tahet, sest neil omakorda ühiskonnast ei ole piisavalt poliitilist survet. Ja seda peaaegu mitte kusagil maailmas. On mõned riigid maailmas, kus on seda piisavalt peaaegu, et on õnnestunud mingit survet tekitada. Aga me noh, jätkuvalt ma kordan seda sama mõte, et me siin istume praegu riigis, kus seda poliitilist survet ei ole peaaegu üldse ja seda poliitilist tahet ei ole peaaegu üldse. Et meil on nii palju nagu lihtsamaid asju, mida teha siin, ma tean, et ettevalmistuses siin keegi küsis, et kelle poolt tuleb hääletada, ma kohe ei ütle, aga ma pärast ütlen, kelle poolt vaja hääletada ka. Aga ma võin öelda kohe, et kelle poolt mitte hääletada, kui tahate kliimamuutust tegelda, tead ise ka, et EKRE poolt ei saa hääletada siis näiteks. Ja hetkel ka ilmselt Isamaa poolt mitte. Ma tean, et me peaks ütlema neid asju, siin on peaks poliitiliselt neutraalne olema teoreetiliselt, aga noh, selles küsimuses on raske olla poliitiliselt neutraalne. Jaanikal oli näpp püsti. Ja ma siin olen hoolega kuulanud ja ma niimoodi mitme asja peale kokku nüüd panin ka oma mõtte. Vahepeal nagu tundub, et me kuidagi liigitaks, et on nagu poliitikud ja siis on nagu inimesed. Et ma lihtsalt nagu julgustaks ikka nagu mõtlema, et tegelikult poliitikud on ka inimesed, kellel on ka nagu oma väärtused. Ja loomulikult see, mis moodi ja kuidas nad poliitikas oma otsuseid teevad, seal tulevad juba nii-öelda tõesti natukene teised nii-öelda põhimõtted, aga see, mida nemad nii-öelda igapäeva elus inimesena oluliseks peavad, mis nende jaoks on oluline, milliste väärtustest nad seisavad, kas nad sõidavad jalgrattaga tööle, et see on, noh, nad on täpselt samasugused inimesed. Ja ma tegelikult tahaks ka natukene, ma ütleks isegi nagu vaielda, aga see sama, et kas peaks olema nagu üksik indiviidi tase või siis kuidagi nii-öelda nagu, noh, ütleme siis riikide poolt ülevalt alla. Et tegelikult see keeruline koht ongi see, et see peab tulema kombinatsioonis mõlemalt poolt. Et meil on vaja nii sellist süsteemselt lähenemist riigipoolselt ülevalt alla kujundamist ja ümber muutmist, teatud süsteemide võib-olla ümber ehitamist. Tõesti mõningal juhul me peame rääkima mingitest maksudest ja nii edasi, aga teiselt poolt on ikkagi vaja seda sama teadlikkust ja ikkagi seda, et meil on reaalselt see nagu kohale jõudnud, et me ka nii-öelda üksik inimesena nii-öelda mõjutama ja muudama. Ja selle sama üksik inimesega mul ikkagi seostub see sama, et ükskõik, kas me räägime siis tõesti poliitikast, et keda me sinna ette otsa valime, siis tegelikult ka nende samade suurtootjatega, kes siis oma kaupu ja tooteid toodavad,
siis lõpptulemusena oleme meie need, kes teevad selle valiku. Ja kui inimesed ei ole teadlikud, kui neil ei ole võib-olla see kõige olulisem otsus elus, mida nagu teha, on palju olulisemaid ja see tehakse niimoodi üle pea kaela natukene, siis tänapäeval kõik ettevõtted toimivad sellel põhimõttel, et kui nõudlus on olemas, kui inimesed seda toodet soovivad, siis nemad on valmis seda tootma. Ja ma arvan, et kui ka nagu tuleks riigi poolt kuidagi sinna nii-öelda kõrgemad või suuremad maksud peale ja inimesed jätkuvalt on seda valmis nii-öelda ostma ja tarbima, siis seda ma kuidagi nagu ei piira, et kahjuks see, ma isegi ei oska öelda, kas kahjuks, aga lihtsalt me peame arvestama sellega, et maailmas ikkagi valdavas enamuses toimib demokraatia, mis tähendab, et inimestel on päris palju nii-öelda võimalus mõjutada erinevaid asju, kas või läbi nende samade, et millist kampsunit või millist autot me ostame, see on meie enda vaba valik. Ja teiseks ma tahtsin veel midagi öelda, aga mul juba läks see kodumani. Marti, aga Kertul oli enne näpp püsti. Kertule kiire kommentaar. Ma olen selle poliitikute poliitilise tahtekoha pealt ise kogenud viimase pooledise aasta jooksul, kui ma olen olnud kliimaaktivist ja olen kohtunud mõnede Eesti poliitikutega, et siis nad on korduvalt ja korduvalt öelnud, et jah, me teeksime igasuguseid asju, kui valijad tahaksid või kui inimesed, kui rahvas oleks valmis ja rahvas näiteks on ma tahet üles. Ja siis mul tekib alati selline, see on nagu see muna ja kana probleem, et kas poliitik peaks näitama initsiatiivi ja siis rahvas tuleb järgi, rahvas ise peaks näitama kuidagi initsiatiivi nõudma poliitikutelt tegutsemist ja siis poliitikud läheksid ja tegutseksid. Et mul on tunne, et nagu oodata ainult ühelt või ainult teiselt tegutsemist ei toimu kumbagi pidi. Aga ma arvan, et kindel on ka see, et meil ei maksa, et nüüd kui me valime endale poliitikud, kes absoluutselt ei tähtsusta näiteks keskkonnahoidmist, kliimamuutuste pidurdamist, siis meil ei maksa ka imestuda, et miks nad järgmise 4 aasta jooksul ei tee kanna pööret ja korraga ei hakka kliimamuutuseid pidurdama. Aitäh, Martin. Tähendab, põhimõtteliselt ma olen muidugi sellega nõus, et nii eraisikud kui riik kui ja süsteem mõlemad peavad tegema muutusi. Aga ma ei saa nõus olla selle väitega, et meil on vaba valik paljuses olukordades. Et näiteks Eestis põhimõtteliselt mul ei ole väga valikud, mul ei ole võimalik valida transporti, eratransporti, mis oleks jätkusuutlik. Kuna meie elektritootmine on must, ja siis isegi kui ma ostan endale elektriauto, siis ma olen ikkagi süsteemis, kus mul ei ole võimalik jätkusuutlikult liigelda autoga. Mul on võimalik valida teistsugune transportiviis, see on tõsi, juhul kui mul on võimalik valida teistsugune transportiviis, sest et paljus kohtes ei saa teistmoodi. Et selles mõttes ei ole vaba valik, et vastupidi, et süsteemid piiravad mu valikuid ja kui niimoodi maailma hakata vaatama igapäevast süsteemi perspektiivis, saastame, et inimestel ei ole üldse eriti palju vaba valikut nendes süsteemides, mis on. Ütleme, ma olen seda meelt, et inimesed võiksid maksimaalselt püüda valida neid valikud, mis on võimalik neil, et paremini teha asju. Aga isegi kui kõik inimesed planeetil maa üritaks valida hästi, siis me ei lahendaks neid probleeme. Ja poliitikast ma seda räägin pärast veel. Jaanika. Ja ma tahtsingi, see tõi mind tegelikult selle ühe mõtte juurde, mis mul enne ära kadus. Et siin oli enne ka juttu, et kuidagi nii-öelda nagu, et keskmiselt kui palju siis üks inimene, ma ei tea, võiks energiat tarbida ja edasi. Et ma tahtsin ka siia juurde selle sama keerulise aspekti tegelikult tuua, et maailmas tegelikult need tingimused, kus inimesed elavad, need riigid, need on nii erinevad, et tegelikult sellist head keskmist ei ole, et võimalus on leida selline kõige nii-öelda optimaalsem ja parem lahendus tõesti iga siis riigi või piirkonna jaoks, ka Eestis meil tegelikult on ju väga erinevaid piirkondi ja nagu Martin siin väga õigesti ütles, et teatud piirkonnas elades mul ei olegi muid alternatiive, kui ma peangi selle sama auto endal ostma, sest ma lihtsalt ei saa muud moodi liikuma. Et kui jah, elad, ma ei tea, Tallinnas või Tartus või mõnes linnas, siis on need võimalused natukene nii-öelda laiemad, aga väga paljudes kohtades ei ole seda võimalust. Nii et ma selles mõttes jah, võib-olla rõhutakse juurde, et sellist head keskmist ei ole. Ja see on ka tegelikult üks võib-olla nagu asi, mis on kogu selle süsteemse muutmise natukene keeruliseks muutnud, sest
sellest tulenevalt, et igas riigis, igas piirkonnas on need tingimused erinevad, on seal ka väga erinevad need asjad, mida tuleks ette võtta. Et see, mida peaks, ma ei tea, ette võtma Malta või mida peaks ette võtma, ma ei tea, Keenia, on hoopis teistsugune kui see, milliseid muutusi peaks ellu viima Eesti riik. Ja need on hästi erinevad. Ja ma ei tahaks väga hea meelega nõustuda sellega, et Eestis ei ole tahet, Eestis ei ole mitte midagi tehtud. Et olles ise nende otsuste juures olnud, siis tegelikult siin on tehtud asju ja on päris palju tehtud kliimaheaks, mis muidugi muudab kogu asja keeruliseks see, et inimene ei ole võib-olla nii-öelda ratsionaalne või mõistlik. Me ei tee otsuseid ainult lähtuvalt sellest, et meil on vaja, ma ei tea, kasvuhaanegaaside heidet vähendada. Et alati nende otsuste taga, mida tehakse, on ju väga palju teisi aspekte. See tulevad juurde need samad majanduslikud aspektid, need sotsiaalsed aspektid. See, et ja noh, tegelikult see kõik seostub selle sama õiglase üleminekuga. Ehk siis jah, me võime tahta teha kõiki neid asju selle jaoks, et kasvuhaanegaaside heide vähendeks, et keskkonnale ja inimestele see koormus oleks väiksem. Aga samas me ei ole valmis mitte keegi sellega riskima, et meil ei ole hommikul enam millegagi tööle minna, meil võib-olla ei olegi seda tööd, me ei saa isegi tagada enam seda nii-öelda Maslow hierarhias, seda kõige alumist püramiidi osa, kus on nagu toit ja peavari ja turvalisustunne ja nii edasi, et meil ei ole isegi neid võimalik tagada. Ja sellepärast need otsused on alati nii-öelda mitmetahulised, et võib kohati tunduda, et seal ei ole üldse arvestatud sellega, et meil on vaja kliimamuutuste vastu võidelda, aga tegelikult see on siis nii-öelda üks külg sellest ja sinna kõrval ongi vajatud need muud aspektid. Nii et neid otsuseid on tehtud ja ma ütleks, et Eesti, kui me paneme Eesti nagu kogu Euroopa kaardile, siis me oleme Islandi kõrval nii-öelda kõige rohkem tegelikult vähendanud kasvuhaanegaaside heidet. Väga hea, et me jõudsime selle õiglase ülemineku teema juurde ja Kertule annan ka sõna, aga jah, et üle minna nii, et keegi ei satuks nagu siis viletsusse või kuidas seda õiglust üldse nagu defineerida. Ma ikka mõtlen, et kui palju seda maailmas seda õiglust üldse nagu olemas on, et siin meil koronakriisi ajal, eks ole, et maailma kõige rikkamad inimesed teenisid päris mitu miljardit, said veel palju rikkamaks, eks ole, ja samale valitsused siis võtavad laenu, et nende väga rikaste inimeste firmade töötajatele kuidagi mingisugustki elamisväärset sisse tulekud tagada, et selle õiglusega on maailmas natuke halvasti, et kas kui õiglust üldse on vähe, et kas siis see üleminek saab olla kuidagi õiglane. Et Martin Jelana kasuna, aga Kertul oli enne ka kommentaariks käsipüsti. Ja mul tegelikult väike kommentaar või selline tärnike, mille meil seks selle Jaanika viimase väite lõppu, et jah, me oleme küll hästi, võrreldes paljude Euroopa riikidega hästi palju vähendanud oma kasvuhaanegaaside heidet, aga minu mõelest mul on tunne, et selle kohta on täpsem öelda, et see on vähenenud, sest et suurem osa vähenemisest üldiselt räägitakse, võetakse siis baasaluseks üle maailm siis võrdluses aasta 1990, ja Eesti kasvuhaanegaaside heite põhiline vähenemine toimus aastatel 1990 kuni 1993, kui siis lagunes Nõukogude Liit. Ja nende paari aasta jooksul Eesti kasvuhaanegaaside heide vähenes umbes poole võrra, et oli enne kuskil... Okay, ma arvudega ei tule, sest et arvud lähevad ma natuke ebatäpseks, aga see on umbes täpselt poole võrra. Ja pärast seda ei ole me peaaegu 30 aasta jooksul õieti mingisugust allapoole trendi suutnud ise tekitada. Jah, eelmisel aastal küll vähenes jälle meie kasvuhoonegaaside heide eelkõige seetõttu põlevkivi elektrit toodati oluliselt vähem kui varem, aga see tuli jällegi peamiselt Euroopa Liidu kasvuhooned selle CO2 kvoodi hinna tõusutõttu, mis on kokkuvõttes positiivne nähtus selles mõttes, et me tõesti tootsime vähem kasvuhoonegaase, aga see on nagu selle kohta on natuke raske öelda, et me seda ise tegime, või minu mõttes pigem võiks öelda, et see nagu juhtus meiega. Aga kokkuvõttes on see, et me oleme paisanud jah vähem kasvuhoonegaase atmosfääri. Jaa, aitäh, Martin. Ma tahtsin ka seda öelda, et ühtepidi, et lihtsalt öelda, et Jaanikule jõuga siis, et nõus, et Eestis on tehtud palju ka ja nähtub vaeva palju. On palju inimesi, kes usuvad ja palju inimesi, kes tahavad. Ja ma ütlen siis selle niimoodi välja nii poliitkorrektselt kui ebakorrektselt, kui see on palju ametnike, kes usuvad ja tahavad. Ja on ka poliitikud, kes usuvad ja tahavad, aga neid on natuke vähem ka üks. Aga õiglasest üleminekust ja et kas õiglust on, et ei maailm ei ole õiglane ja ei hakka olema.
et selles ei ole üldse küsimus, et õiglast üleminekut ei tehta selle jaoks, et maailm õiglaseks muutuks, ei muutu. See on lihtsalt sellepärast, et kui me kliimamuutustega võitlemiseks peame ühte konkreetset piirkonda mingis riigis väga kiiresti, väga jõuliselt muutma, et siis need muutused ei oleks nii negatiivsed, et need inimesed, kes selle muutuse kaela jäävad, ütleme näiteks siis Eestis Ida-Virumaal, et nemad sellele muutusele poliitiliselt väga agressiivselt vastu ei hakkaks, vaid vastupidi potentsiaalselt saaks sellest muutusest ka ise võita ja positiivse tulemuse saada. Sest et kui me ei tee nii, kui me teeme nii-öelda ebaõiglaselt, väga jõhkralt, kiiresti ja ebaõiglaselt, siis me suure tõenäosusega lihtsalt ei tee. Suure tõenäosusega need muutused jäävad ära ja meil ei õnnestu kliimamuutusi aeglustada. Et selles mõttes see õigluse küsimus on natuke kehva, muidugi noh, et see on selline filosoofiline ja teoreetiline aeg, kus on minu õiglus, on ju, et see ei ole üldse selles. Poliitiline, praktiline reaalsus, et muutused tihti puudutavad ühtesid konkreetseid piirkondi riikides ja need muutused on seal väga radikaalselt dramaatiliselt, need piirkonnad tihti on üles ehitatud selle tööstuse peale. Ja kui sa lihtsalt selle ühe tööstuse kinni paned seal, siis need inimesed hakkavad väga tugevalt sulle vastu ja üksi poliitik ei taha endale seda olukorda saada. Et selles mõttes see õiglase ülemineku lähenemine aitab meil vältida väga konkreetseid poliitilisi probleeme, et me saaksime üldse kliimamuutustega asjalikult tegeleda. Jaa, Jaanika. Jaa, ma lihtsalt lisangi siia juurde, et õiglane üleminek puudutab kogu riiki, kogu Eestit. Lihtsalt miks me räägime õiglasest üleminekust väga konkreetse piirkonna kontekstis, nagu ka Martin ütles, ongi tingitud sellest samast, et me jõuame sinna fossiilkütuste juurde tagasi. On ju. Et kuna me oleme oma elu ehitanud üles niimoodi, et meil on vaja fossiilkütuseid, siis ükskõik millisest riigist me ka ei räägi, need tavaliselt on koondunud ühte piirkonda. See tähendab, et see üks piirkond on sõltuv sellest samast fossiilse kütuse kaevandamisest, selle nii-öelda väärindamisest, muutmisest mingiks tooteks. Ja noh, Eesti näitel ka kogu energia tootmine on tegelikult ju koondunud sinna ühte piirkonda. Et sellepärast me räägime õiglasest üleminekust kui väga kontsentreeritud nii-öelda ühele konkreetsele piirkonnale. Ta puudutab tegelikult kogu Eestit, ehk siis kuidas me kogu Eestis saaksime üle minna kliimaneutraalsusele niimoodi, et meil oleks tagatud energia, et meil oleks kõigil nii-öelda sööklaual, et meil oleks kõigil toit olemas, kõikidel inimestel oleks liikumisvõimalused ja muud asjad olemas, aga lihtsalt ta nagu kõige valusemalt puudutabki seda piirkonda, seda fossiilse kütusega seotud piirkonda, millest me tahame nii-öelda lahti öelda või loobuda, et me peame suutma sinna siis luua mingid alternatiivid, et need inimesed sealt ka ära ei koliks, sest see ei ole ju ka mingi lahendus, et inimesed sealt ära kolivad ja sinna jäävad tühjad majad ja mis iganes veel nii-öelda alles, et tuleb need võimalused luua ja siin ma jälle tahan tuua, et see on taaskord selline hea nii-öelda koostöö nii riigitasandil kui ka kohalike tasandil. Seda siis ükskõik, kas me räägime kohalikust omavalitsusest või need samadest ettevõtjatest ja elanikest. Et ega me siin ülevalt alla ei saa ju midagi peale sundida. Me võime luua need võimalused, aga lõpuks peab olema ikkagi see sama inimene, kes sealt põlevkivitööstust ära tuleb. Et tema näeb seda, et ohoo, aga see on minule võimalus hoopis oma ettevõtte hoopis selle valdkonna peale teha. Et keegi ei saa teda sundida, et kuule, tule nüüd ja tee. Et see on selline hea kombinatsioon nagu mõlemalt poolt. Ma saan nii aru, et Eestis on veel natukene selle meie peamise energiatootmispiirkonnaga on veel väike selline oma juhtum, kuna seal on spetsiifiline valijaskond, kellele teatud mingid võib-olla erakonnad soovivad meele järgi olla. Samas on seal mingid julgeolekuohud, ma kujutan ette, et kui Ida-Virumaa satuks väga suurde kriisi, siis on oht, et keegi soovimatu sõber ulataks soovimatu abikäe või mis iganes, et ma kujutan ette, et see on nagu päris keeruline. Kertu, sa soovisid kommenteerida. Jaa, ma tahtsin tuua sellesse õiglase üleminekult teemasse natuke ka seda, ütleme sellist ülemaailmset perspektiivi. Just selles käsitluses, et jah, ühelt poolt võib ja tulebki rääkida õiglasest üleminekust kui hästi, mingist hästi konkreetsest ühe riigi piirkonnast toimuvast protsessist, aga laiemalt on ka kliimaõiglus, inglise keeles siis climate justice, hästi olulisel kohal selles, et me saaksime üle maailma minna siis üle kas kliimaneutraalsusele või vähemalt oluliselt vähendada oma kasvuhoonegaaside heidet ja selle üks olulisi siis põhimõtteid on see, et riigid, kes on minevikus saanud kasutada hästi palju fossiilseid kütuseid, selle abil üles ehitanud enda riigi taristu
tootma majandusse väga palju väärtust, tõstud oma inimeste elu kvaliteeti väga, siis need riigid peavad oluliselt kiiremini vähendama nüüd oma kasvuhoonegaaside heidet, kui riigid, kellel ei ole olnud neid võimalusi minevikus ja siis ütleme, ajalooliselt suure kasvuhoonegaaside jalajäljega riigid peavad ka veel toetama riike, kes alles praegu näiteks hakkavad üles ehitamagi enda teid ja maju ja koole ja haiglaid, sellepärast, et oluline on ju selle nii-öelda võitluse üks eesmärkidest on ka see, et üleilmselt inimesed saab, võimalikult paljud inimesed saaksid elada võimalikult hästi. Jaa, ma saan aru, et võib-olla nii ongi, et kõige rikkamad riigid natukene tegelevad sellise, kuidas ma ütlen, hasartmänguga, et kas õnnestub aastaks 2050 see mingi tuumasünteesi reaktor tööle saada, et siis on kõik probleemid hopsti kohe lahendatud ja siis, et nii kaua venitame kuidagi moodi välja. Aga Ida-Viruma jaoks meil vist praegult ikka vist väga head lahendust ei ole, et kas Eestis mingisugune, ma olen lugenud mingeid soovitusi, aga vist valitsusel väga selget plaani ei ole, mida seal Ida-Virumal peale hakata. Või kuidas? Jaanika? On plaan? Nii. No ma nüüd ei oska öelda, kas nüüd päris plaan on, aga seoses Ida-Viruma haiglase üleminekuga on tõesti ju väga palju arutelusid toimunud ja kogu seda protsessi veab meil rahandusministeerium, kuna nemad on siis eelkõige just, seal on eraldi regionaalarengu nii-öelda ju osakond ja regionaalhaldusminister ja kõik, et see teema on nagu hästi, hästi nendega seotud ja võib-olla ka hea, kuna ta on seotud ikkagi sellega, et igas Eestimaa nurgas tagada siis inimestele võimalik töö ja muud vaba aja veetmise ja muud võimalused. Ja neid erinevaid arutelusid on olnud päris palju ja sealt on ka üles koorunud ju mitmed nii-öelda soovitused ja mida võiks teha ja kuhu seda raha suunata ja nii edasi. Ja tegelikult siis on ka nüüd just hiljutisin, kui ma jääksin eelmine nädal või oli juba üle eelmine nädal, kui siis valitsus ka kõiki neid ettepanekuid ja soovitusi vaatas ja nende põhjal siis ka sellise esimese paketi või kava nagu kokku pani, et mida me siis võiksime Ida-Virumaal eelkõige nii-öelda arendada ja suunata ja kuidas luua sinna esiteks kindlasti oluliselt väiksema nii-öelda keskkonnakoormusega elukeskkond, kuidas muuta inimestele see elukeskkond atraktiivsemaks, et nad tahaksid selles piirkonnas jätkuvalt elada ja olla ja ei oleks valmis sealt ära kolima. Ja noh, loomulikult kõige suurem osa sellest kogu paketist või kavast on ikkagi see, et kuidas sinna luua need alternatiivsed võimalused nendele inimestele, kus nad saaksid töötada ja kus nad siis ka tegelikult saaksid sellist üsnagi kõrget palka, sest noh, ilmselgelt inimesed, kes on praegu saanud Eesti keskmisest kõrgemat palka, ei ole, ma ei tea, valmis minema täiesti nii-öelda alampalga peale, et see on nendele ikkagi väga-väga suur kukkumine ja seetõttu ka need võimalused ja alternatiivid, et milliseid suundi võiks Ida-Virumaal arendada, on praegu vähemalt esialgu nii-öelda kokku pandud. Kindlasti see arutelu, mis sealt nüüd täpselt välja koorub, millised tegevused, nendega me oleme alles alguses, et selles mõttes ma nagu ütleks, et seda kindlat plaani ei ole, et on joonistunud mingi selline ähmane hägune, et nagu sinna poole selles suunas võiks, aga need täpsemad detailid, et mida siis ikkagi seal oleks vaja teha ja millest nagu konkreetselt puudus on, et see on alles tulemas. Ma kohe annan Martinile sõna, aga enne nagu küsin, et kas see suund on pigem sinna, et ehitame sinna ühe väikse tuumajaama või pigem sinna, et õpetame kõik kaevurid ümber programmeerijateks? Ei, see ei ole kumbki, ütleks ma. et pigem on siin otsitud ikkagi ju selliseid erinevaid võimalusi ja ka kuulatud seda ju, mida kohalikud ise tahavad, et tegelikult päris märkimisväärne osa kohalikest on olnud, et nemad üldsegi tahaksid, et kogu seda Ida-Viruma loodust, mis seal on ja seal on väga mitmekesine loodus, et seda võiks paremini esile tuua sinna hoopis rohkem veel turismivõimalusi luua. On kindlasti inimesi, kes ei ole valmis minema võib-olla nii loob töö peale ja tahaksid jätkuvalt töötlevas tööstuses jätkata. Ida-Virumaal on neid võimalusi olemas ja neid on võimalik ka ju tegelikult võimendada, sest neid ideid, mida ettevõtjad ise on välja pakkunud, mida saaks arendada ja suunata, on seal olemas ja nendel on
juures ka see ringmajanduse ja selles mõttes kliimaneutraalsuse nagu sugemed, et neid variante on erinevaid, et kindlasti ei ole tuumajaam mingi hõbekuul või päästerõngas ja kindlasti ei ole see ka lahendus, et me nüüd kõik sinna IT-sektorisse suuname, et neid variante peab olema mitmeid, et inimestel oleks need võimalused laua peal ja ise nii-öelda ka valida, kuhu suhtuda. Ja Martin. Jah, täitsa nõus, et siin on mõned sellised loogikad, mis mõnikord lähevad natukene eksiteele, et kui me räägime, täna Eesti elektritootmine põlevkivis toimub on Ida-Virumaal, kui me räägime üleminekust elektritootmises, siis see tähendab omakorda ka seda, et elektritootmine tulevikus ei pea toimuma enam Ida-Virumaal ilmtingimata. Järelikult see, millele Ida-Virumaal üleminekse ei pea olema seotud elektriga. Muidugi Ida-Virumaal on teatud eeldused elektritootmise jaoks ka muus osas peale põlevkivi on, kuna see on välja ehitatud teatud taristu, mille peale saab ka muud elektritootmist selle tulemusena arendada, see olgas elektrisalvestust näiteks, energiasalvestust taastuv energia jaoks. Aga üldjoontes ei pea see nii olema ja selle jaoks Ida-Virumaa see üleminek saaks olla just nimelt õiglane kohalike elanike jaoks on see põhieesmärk on leida mingisuguseid lahendusi, mis pakuksid tõesti sobivaid töökohti ja nad on suurema tõenäosusega tööstuslikud töökohad, kui me tahame rääkida nendest palkadest, mis seal siiamaani on olnud ja oskustest, mis inimestel on olemas juba. Aga mis on oluline, vaadates just nagu kliimaperspektiivist ja üleüldiselt laiema keskkonnahoiu perspektiivist on see, et ka need uued tööstused, ka need võiksid olla võimalikult keskkonnasäästlikud, mitte ainult kliimasäästlikud. Sest et kui me arendame Ida-Virumaa turismi nii palju, et sinna hakkab lendama kokku seda maailma esimest protsenti lennukitega hästi palju, siis see ei aita ka eriti palju kaasa kliimaeesmärkide saavutamisele. Ja see ongi muidugi see laiem süsteemne probleem, et kui palju on üldse selliseid sektoreid, mis on keskkonnasäästlikud. Aga jällegi, need on võimalikud ja täna töötatakse neid välja, neid võimalik alternatiivseid tööstusi, töökohtade loojaid, mis võiksid samal ajal olla keskkonnasäästlikud ja ma loodan, et neid võetakse karvesse. Ja turismiga on praegu teadagi nii nagu on, aga loodame, et asjad paranevad, aga Kirtu, sul oli märku anna. Ja ma olen väga-väga nõus sellega, mis Martin just ütles, et minu mõelest me peaksime praegusest palju rohkem pidama silmas põhimõtteliselt igas eluvaldkonnas seda, et kui me teeme midagi uut, kui me vuntsime midagi vana üles, siis see tuleb teha võimalikult keskkonnasäästlikuks ja just mitte ainult selles vaates, et ta peaks tekitama võimalikult vähe kasvuhoonegaase, aga ta peaks ka võimalikult palju elurikust säästma, võimalikult vähe mulda hävitama, põhjavett hävitama nii edasi. Ja minu vist selles küsimuses näiteks väga halvaks näiteks on valitsuse kevadine otsus rahastada uut põlevkiviõlitehast. Sellepärast, et see argument, et sellega tekib tohutult palju uusi töökohti tegelikult ei päde, et alalise töökohti tekib siin ainult umbes 100, mis on midagi, aga see ei ole nii tohutult palju ja see ei ole ka kuidagi keskkonnasäästlik, sest jah, põlevkivi õli tootmisest tekib Eestis vähem kasvuhoonegaase statistiliselt, kui siis, kui me selle sama põlevkivi teeks elektriks, aga see põlevkivi õli viiakse välja kuskil Eesti piiri taha, põletatakse ära ja sellest tulenevad kasvuhoonegaasid lähevad meie kõik ühisesse atmosfääri, põhjustavad kliimamuutuseid meie juures ja põhjustavad ka mujal üle maailma. See on väga halb otsus. Jah, tõsi, et ilmselgelt nagu selle on väga suur kiusatus mingite selliste raamatupidamislike trikkidega just nagu näidata ja raporteerida, et me oleme nüüd kõik teinud ja meil on nüüd tasakaal saavutatud, aga tegelikult on lihtsalt nagu see prügi vaiba alla peidetud või kuhugi nagu tagahoovi silmalt ära tõstetud, ma saan aru, et selline oht on nagu täiesti olemas, et mis siis teha? Tuleb ilmselt lugeda, kas tuleb lugeda erakondade valimisprogramme või on veel midagi, mida me saame teha? Ma arvan, et kui me lähme juba selle nagu lahenduste poole peale, võib-olla on ka aeg, et siis jah, programmide lugemine natuke kasulik kindlasti, aga ma tunnistan, et aeg selles mõttes on möödas, et sellest piisaks, et me lihtsalt kord mõne aasta tagant käime valimas ja siis ülendaja võime nagu millegi muuga tegeleda. Et täna me oleme olukorras, kus selle poliitikaga tuleb tegeleda aktiivselt igapäevaselt selle jaoks, et päriselt mingit mõju omada. Et selles mõttes kõik inimesed kuuluvad ja mõtlevad, mida ma teha või eks siis vastus on mitte ainult ära vali, vaid astu erakonda, muuda erakonda,
suru erakonna sees, suru erakonnast välja, suru oma töökohas, suru igal pool. Õpi paremini suhtlema niimoodi, et kui sa lähed rääkima kellega, siis ei lähe tülli, vaid need inimesed tahavad suga edasi rääkida ja on nõus sinuga pärast ka veel. Selles mõttes, et see taandub täna poliitilistele takistustele, aga poliitiliste takistuste taga on tõesti ka inimeste päris usud, et mis on õige ja mis on vale. Kuigi vaatas nüüd siin viimaseid hääletusi parlamendis, siis inimesed ikkagi hääletavad rohkem erakonna järgi kui oma sisemise usu järgi nähtavasti. Et selles mõttes täitsa piisab sellest tugevast poliitilisest survest, mida me suudame avaldada valijana, erakonna liikmena, avalikuses rääkijana, protestijana, kõige muude tegevustega, mille kaudu survet avaldada neile erakondadele ja valijatele. Meil on ühe vaatajad küsimus või kommentaar täpsemalt, et hetkel Eestis eksisteerib valimissüsteem siiski piirab inimeste võimalust saata parlamenti kliimasõbralike kandidaate. Kuna on risk, et näiteks kui rohelised ei ületa valimiskünnist, lähebki see hääl kaotsi ja saab valitud keegi teine kandidaat. Et praegune valimissüsteem selles mõttes ei ole siiski kõige kliimasõbralikum, selline kommentaar tuli lihtsalt. Ja see on probleem, jah. Ma just ütlen selle välja ja pärast seda siis kannatan seda kahju. Valge sotse siis. Aga hakatuseks lugege kindlasti programme. Mina vaatasin Eesti erakondade valimisprogrammide just seda keskkonna, energia ja kliima osa ja tuleb tunnistada, et see oli äärmiselt huvitav ja õpetlik kogemus. Et aga järgmised valimised, mis tulemas on vist kohalike omavalitsuste valimised, on nii. Et kas see ka loeb? Kas see on vahet, kes on linnapea või kes on linnavolikogus? Kuidas kohalik omavalitsus? Kuidas üks väike vald näiteks saab? Jah, Kertu, palun. Ma haaran kohe kinni sellest küsimusest, et kas on vahet, kes on linnapea või kes on linnavolikogus? Minu mõelest, jah, okei, see nüüd on Eesti suhtes natuke erandlik näide, kui võrrelda Tallinna ja Tartu, sest et enamik Eesti piirkonnast ei ole Tallinn ja Tartu, aga kui vaadata minu mõelest ikkagi seda, et kes on Tallinnis ja Tartus linnade eesotsas ja kui palju näiteks väärtustatakse seda, et inimesed saaksid liikuda ilma, et nad peaksid mingid masinad endaga kaasa veeretama kogu aeg. Ja igasugused muud keskkonnahoidlikud ja ka tegelikult ka inimhoidlikud seisukohad ja väärtused, siis jah, sõltub küll väga palju sellest, kes neid otsuseid langetab. Et jah, seega mõelge hoolega läbi, keda te valite ees minge valima. Ja, Janika. Ja ma küll ei taha siin nüüd kindlasti öelda, et lugege hoolega ja minge valima ja sellest sõltub kõik, et ma jätkuvalt olen seda meelt, et me ei saa kõike seda veeretada poliitikute nii-öelda õlgadele, aga jah, loomulikult see loeb, kes parasegu kuskil kohalikus omavalitsuses nii-öelda eesotsas on ja millist eeskuju ta näitab, millist poliitikat ajab. Just nimelt, kuna kohalikes omavalitsuses hästi palju kujundataksegi seda sama kohaliku elu ja me oleme nagu kohalikus omavalitsuses oled lähemal nendele igapäeva probleemidele, nendele inimestele. Väga hea näide on see sama väga suur kasvuhoonegaaside nii-öelda õhkupaiska ja Ameerika Ühendriigid, kes siis ametlikult astus välja Pariisi kokkuleppest, ütles, et läbi oma presidendi sõnade siis, et meie sellest ei usu, meie sellest ei panusta, meie näeme, et läbi fossiilsete kütuste kasutamise ja sealt tootmise tulebki meie Ameerika rahvale rikkus ja kõike ja sellest me ei ole valmis loobuma. Ja kui me vaatame tegelikult seda pilti, mis siis on aastate jooksul, isegi selle üsna lühikese aja jooksul, millel siis president Trump seal võimusel oli, on ikkagi see, et mida on ära tehtud, seda on väga palju. Ja see on tulnud just nimelt nendelt peamiselt suurtelt ettevõtetelt, see on tulnud nendest kohalikest nii-öelda ütlemise omavalitsustest, osariikidest, et nendel kõigil on olnud väga-väga suur ja aktiivne roll ja läbi selle, et see on selline ka just nimelt nagu alt üles algatus olnud, siis see mõju on olnud väga suur ja see on väga ehe näida sellest, et sul võib olla seal kõige üleval tipus see inimene, kes ei usu, kes ei taha, kes ei tee, aga kui alt poolt mingid väiksemad nii-öelda, noh jah, kohalikud omavalitsused, väiksed kogukonnad panevad oma jõud kokku ja leiavad selle ühise eesmärgi, mille nimel toimetada, siis tegelikult on võimalik neid asju ellu viia.
See eeskuju näitamise mõte oli väga hea, et eile just lugesin kuidagi, et tuli kiuslik mõte tuli, et Euroopa Liit, kes üritab igati olla nagu eeskujulik kliimaasjades, ise sõidutab pidevat parlamente siis Brüsseli ja Strasbourgi vahel, mis ei saa olla nagu maailma kõige keskkonnasõbralikum tegevus, et miks nad siis sellest ei loobu. Ja teine veel kiuslikum, ma riskin siin langeda kui Eesti rahva vihal, aga kas nagu rallisport on nagu siis, kas ma saan aru, et väga tore on kaasa elada, meie mees kihutab ägeda autoga, aga kas see on ikka nagu õige asi? Kas ei oleks nagu aegse mootorisport ikkagi kuidagi nagu sõbralikult ajalukku jätta? Jaanika. Ja ma siis kasutan võimalust. Nõus neid arutelusid ju, et Brüsseli ja Strasbourgi ja mille vahet see veel kogu aeg seegeld, et neid on ju palju olnud ja kõik saavad aru, et see on nii inimeste väsitamine kui tõesti nagu täiendav keskkonna jalajälg, aga me lihtsalt taandume jälle sinna samma, et neid otsuseid ei tehta lähtuvalt ainult ühest aspektist. Ja see on see keeruline asja, et ükskõik, mis otsuseid me teeme, kas Euroopa tasandil, riigi tasandil, kohaliku omavalitsuse tasandil, sinna alati segunevad kokku need mitmed erinevad asjaolud, mida on vaja arvesse võtta. Ja kahjuks seal on tõesti nagu teatud ajaloolised ja võib-olla veel minule teadmata nii-öelda asjaolud, miks seda reisimist ei ole kuidagi ära lõpetatud. Kui rallisportist ja muudest asjadest rääkida, siis olge maus, et kõik asjad, mis on kuidagi nagu inimese nii-öelda nagu öeldakse, tsirkust ja leiba on ju, et selle leiva, selle jaoks me teeme tööd teenime selle välja, aga see tsirkus on see, mida meil järjest rohkem tänapäeval ju tuleb. Need samad reisid, millest Kertu rääkis, on ju, see sama rallisport, mida me tahame vaadata telekast või sõita koha peale, on ju. Terve hunnik igasuguseid asju on, mida me kõike tahaksime kogeda ja näha, sest kuidagi järjest rohkem ausse on tõusnud just nimelt sellised luksus nii-öelda kaubad asjad, et see on siuke põnev ja meelelahutuslik ja äge. Noh, kõigil neil ongi jalajälg, aga neid ma ei usu, et oleks see valmis nagu nendest loobuma puhtalt sellepärast, et siis me oleksime natukene keskkonna sõbralikumad. Et noh, mida ralli ise on teinud, on see, et noh, nad ju lähevad ka keskkonna sõbralikumaks, et tulevad ikkagi juba need elektriautod ja võib-olla ka siis mingil hetkel võib-olla vesinikud või muud autod, nii et eks see käib etappi viisiliselt. Ja Martin enne ja siis Kertu. Ütleme nii, et maailm on täis asju, mis on halvad. Mina ise feministina ja poolveganina ja paljude muude asjadena tunnetan seda oma nahal, et me oleme natuke nüüdiseks süühiskonnas, et kõik asjad, mis me teeme, peavad tekitama meist süütunnet, sest et kui me mõtleme asjade peale, siis me teadustame seda, et kõik, mis me valime teha, teeb kellelegi kusagil halba. Ja noh, ongi nii. Aga see asi natuke uputab ja muudab mõtetuks need arutelud lõpuks. Sama Euroopa parlament, jah, loll on jah, et nad sõidavad edasi tagasi, aga see ei ole üldse põhiprobleem. No, et Euroopas, kui me lahendaksime ära põhiprobleemid, kaotaksime ära dotatsioonid fossiilkütustele, lõpetaksime biomassi kasutamise energia tootmiseks, toetaksime rohkem taastuvenergia tootmist ja ehitaksime ühtse võrgu valmis, siis vahet ei ole, kui nad oma rallid teevad vahepeal edasi tagasi Brüsseli vahelt ja kuhu iganes. Et selles mõttes on, et fookus tuleb hoida nendel asjadel, mis on suured ja olulised, mille muutmine päriselt omab suurt mõju. Väikse asju tuleb ka muuta ja ma arvan, iga inimene saab ise natuke paremini teha igapäevaselt asju, aga no see süütunne natuke nagu kipub nagu unustama, paneme meid seda, et tegelikult olulised asjad on tehti mujal kui selles, mille pärast me igapäevaselt ennast süütunneme. Aitäh, Kertu. Väga nõus, aga ma toksin sisse selle perspektiivi või nagu mõtteharjutusi, mida ma arvan, et igaüks võib teha, on see, et on ju teada, et inimkond saab kokku paisata atmosfääri mingi piiratud koguse kasvuhoone kaase, enne kui meil globaalne kuumenemine ületab näiteks 1,5 graadi või 2 graadi või mis iganest, et iga selle piiri jaoks on nii-öelda eraldi süsiniku eelarve. Ja siis seda on natuke erinevat moodi välja arvutatud, need arvud on natuke erinevad, aga põhimõtteliselt iga inimene saab, kui natuke kutsida, saab leida, et mis see ühe inimese aastane kasvuhoone kaaside heitkogus saab olla, mida inimene oma tegevuse ja oma valikute ja eluga tekitab. Nii et kui kõik inimesed samasugust elu elaksid, siis maailm enam-vähem kannaks selle veel välja. Noh, ainult kasvuhoone kaaside heitkogus vaatamine muidugi lihtsustatud perspektiiv, aga seda võib alustuseks teha. Ja siis sealt võibki selguda see, et näiteks kui minu standard on see, et ma pean saama 3 korda aastas lennata,
siis võibolla tuleb välja näiteks, et ma siis peaksin elama umbes 10-graadises toas. Ja nüüd ma pean mõtlema, et kumba ma tahan. Et kui ma otsustan, et ma sinna autorallivõistluste ikkagi ei lenda vaatama, siis ma selle arvelt saan teha endale natuke soojema toa. Ja no, see oli selle mõttes natuke utreeritud opereerimine ja me kõik ei saa endale lubada seda, et igaüks sõidab rallit ja sööb igapäeva steiki ja elab suures luksusmajas sellepärast, et selleks pole kõigil ressursse. Seega me tasuks nagu vaadata, kes mida teeb. Et mul võiks olla telefonis app, mis näitab ära, kui suure osa oma sellest süsiniku ressursist ma olen juba sellel nädalal ära kulutanud. Aga oletame, et ma olen nüüd selline tubli kodanik, kes tõesti valutab südant ja tahab midagi reaalselt oma elus muuta. Kas või no, pisi asja, et tõesti, et kas või see 1,6 kraadi kui mitte 1,5. Et mis on nüüd kolm asja, millest ma peaksin alustama? Kolm väikest muga suhteliselt lihtsasti realiseeritavad ja mitte üle jõu käivad elumuudatust, mis ma peaksin tegema, millest oleks kõige rohkem kasu. Ma siin kaalun, et kas ma lõpetan oma poliitilise karjääri enne, kui ma alustan sellega või mitte. Ja... Okei, okay, no lihtne on seda lenda. No tegelikult lihtsalt, et kui sa just ei pea, siis ära lenda. Selge. Ära osta autot. Tehtud. Ja noh, siis ma lõpetan selle poliitilise karjääri ära ja ära sa lapsi. Selge, see oli nüüd jah, päris tõsine avaldus, kas teistel panelistidel on kommentaare. Ma täiendan seda Martin alustatud rida, et ma ütleks, et alustaks võib ju vaadata üldse asju nii-öelda kolme tasandil, et mingi isiklik tasand, näiteks, et ära lenda või lisan sinna, et söö vähem liha ja igasuguseid loomseid tooteid vähem söö peamiselt taimset toitu. See oleks siis isikliku tasandi muudatus. Kogukondlik tasand oleks see, et haara oma pere sellesse muudatusse kaasa või nendesse muudatustesse. Proovi näiteks oma koolis kas või ellu viia prügi sorteerimist, mis on nagu elementaarsem, mida me kõik peaksime ammu tegema. Ja ütleme siis selline süsteemsem või riiklik tasand, et tõesti liitu erakonnaga. Liitu, kui sa oled noor, võibolla ei taha või ei saa erakonnaga liituda veel. Liitu näiteks FFF-iga, liitu teiste noorte organisatsioonidega, et püüa seda süsteemset asja või tasandit mõjutada. Ja mõtleks lõpetuseks, et kliimamuutust pidurdamisel meil ei ole see küsimus, et kas me teeme ühte või me teeme teist. Meil on see aeg, kus me peame tegema kõiki isikliku tasandi muudatusi, kogukondliku tasandi muudatusi, riiklike ülemaailmseid muudatusi. Kõiki muudatusi on vaja. Ja sina tee täpselt seda, mida alusta sellest, mida saad. Ära jää väikeste muudatuste juurde ainult pidurda. Aitäh. Jaanika, soovitused. Ja, no ma mõtlesin, et kui kõik siin juba ütled, ma siis püüan ka oma see kaks kopikat või kolm kopikat siia juurde anda. Et ma isegi ei piiraks seda lendamisega, ma pigem ütlekski, et mõtle läbi oma kõik igapäevased liikumisviisid ja millist transportivahendid sa selleks üldse vajad. Et noh, see ei ole tõesti seotud ainult lennureisidega, kuigi tõesti lennureisil on nagu suur mõju, aga ka see, et kas sa valid rongi või trammi või jalgratta või sa otsustad hoopis mingi maa kõndida, et sellel kõigel lõpuks nii-öelda on päris oluline vahe sees. Siis kindlasti see sama, ma ei oska seda võibolla hästi nimetada, aga selline nagu teadlikkus ja võibolla ka selline teadvustamine, mitte ainult teadlikkus, vaid teadvustamine, et ükskõik, kas see on siis seotud sellega, et sa lähed poodi ja sa ostad midagi või sa otsustad, ma ei tea, mõnda meelelahutust või midagi, et ma alati oma lastelega ütlen ja küsin ikkagi nagu mitu korda, et kas sul on seda vaja või sa lihtsalt tahad seda. Et need on nagu erinevad asjad, et on asju, mida tõesti on vaja ja siis sellisel juhul on mõistlik nagu minna sinna poodi ja otsida siis ka tõesti võimalikult ka enda nii-öelda nahale nii-öelda sõbralik ja hea nii-öelda materjal, millest see riie on näiteks toodetud. Aga hästi palju asju on, mida me tänapäeval ostame lihtsalt, sest me tahame. Sellepärast, et kas meie naabril on või meie klassikaaslasel või see on nii äge ja seda kuskil reklaamitud ja me lihtsalt tahame, sest see näeb nii kift välja. Et see on võibolla see koht, kus ma nagu julgustan, et tõesti mõelda. Et ja kolmas, mida ma võibolla rõhutaks, on see, et
Kui me tahame reaalselt, et nagu maailm läheks paremaks, muutuks paremaks, siis me peame olema valmis ka ise muutusteks. Ja miks ma seda ütlen, on see, et väga palju on tõesti neid inimesi, kes räägivad ja just kui nagu näevad silmad lahti neid asju, mida on vaja teha. Aga kui see ühel hetkel nagu neile endale kätte jõuab, no, siis nad nagu seda ei näe, mis neil seal nina all on. Et ükskõik, kas see on seotud mingite väiksemate valikute või suuremate valikutega, et mul lihtsalt endal võibolla kõige rohkem on kokkupuudet olnud selle sama põlevkivi energetikalt taastuvenergetikale üleminekuga, et me kõik räägime, et seda on vaja teha, meil on vaja tuulikuid, meil on vaja kõiksugu muid asju, aga kui siis kuskile tullakse ja reaalselt tahetakse neid tuulikuid panna, siis me alati kohtame seal seda vastuseisu. Et sellepärast ma nagu julgustan ikkagi mõtlema selle peale ka, et me peame ise olema ka kõik valmis muudatusteks. Ükskõik millised need muudatused on, et see tuuliku näide on lihtsalt üks näide, mis ma tõin, aga et need muudatusi võib olla väga palju erinevaid. Peame tuulikutega harjuma oma maastikul, maastikupildis. Jah, Martin. Üks on killuka täiendus, et me oleme siin poliitikast ja asjast rääkinud, et jällegi, ma saan aru, et Eestis jätkuvalt veel on see asja, et inimesed ei lähe poliitikasse, see on räpane, ma mõistan seda probleemi, et ei pea seda ka tegema, aga no natukene võiks oma näpu räpasemaks teha ja vähemalt nagu öelda, keda sa toetad ja miks ja levita seda ja selle levitamise nagu, ja noh, tõepoolest iga pool on ju, et pereringis, kogukonnas, koolis, tööjuures, noh, sõbralikud ja inimlikud, mitte tüütult, sest siis keegi kuula. Ja see natuke läheb kokku see sama asjaga, et noh, tegelikult reaalus on see, et need, kes see tuuliku vastu on, need ei pruugi olla ise nõus üldse, et see tuulikud vaja on. Aga keegi on nende sugulane, keegi on nende sõber või töökaaslane, kes võib-olla usub tegelikult sellest, et oleks vaja, kes kui oleks viimased 5 aastat seda juttudega rääkinud natukene vaikselt sammu-sammult, siis võib-olla selleks, kui küsimus tuleb, et kas ehitada või mitte ehitada, siis oleks võib-olla suurema tõenäosusega nõus. Et noh, et selles mõttes üks asja, mis me saame teha, on julgemalt rääkida erinevates kohtades, kus me võib-olla igapäevaselt ei taha rääkida sellest teemast, see on tüütu ja noh, raske on olla tüütu. Aitäh, Janika. Ja ei, ma tahtsin öelda, et lihtsalt siia vastukaaluks, et poliitikuks minekule, et ma tegelikult soovitan, et ametnikuks on ka väga hea tulla, sest siin on ka tegelikult võimalus neid asju natukene muuta ja eriti tore oleks muide, kui sellise keskkonnasõbraliku viisiga ametnikud oleksid siis ükskõik millisel nii-öelda elualal või eluvaldkonnas, et tõesti, et me ei räägi ainult, et keskkonnaministeerium on nagu keskkonnasõbralik, vaid tegelikult siis selline kliimasõbralik nii-öelda või keskkonnasõbralik nii-öelda väärtused või vaade elule nagu jõuaks ka tegelikult kõikidesse teistesse ministeeriumitesse, et see on nagu väga suureks abiks ja headest inimestest on nagu alati puudus võin kohe öelda. Nii et poliitikuks või ametnikuks või miks mitte ka keskkonna sõbralikuks ettevõtjaks nagu Kertu, kes teeb midagi sellist, mis aitab ressursse säästa ja kliimat päästa. Väga hea. Meil on siin mõned kommentaarid veel, et üks vaata ütleb, et roheline elektripakett on elektriautol võimalik võtta ja siis on see roheline elekter. Ja siis üks ettepanek, et rahvusringhäälinguga proovida teha saatesaari keskkonnasõbralikust eluviist. Tundub ka täitsa tore mõte. Et ilmselt teadmised sellest teemast ei jookse kellelgi mööda külgi maha. Aga jah, muutus peab olema mugav. See on ka väga tore kommentaar, et ilmselgelt tõesti, et kui see muutus ellu või mine on tehtud võimalikult mugavaks, siis on rohkem lootust, et inimesed sellega kaasa lähevad. See on sama süsteemsete muutuste asja, et kui muutus on süsteemne, siis ta ongi inimese jaoks enamasti mugavam. Et on osa sellest, kuidas asjad käivad versus see, et sa pead muutma seda, kuidas asju teed. Aga kõik ei saa nii teha. Jaa. Aga noh, lähenevad meil siin jõulud, mis on suur tarbimispüha. Et püüame siis teha selle aastal kõik selleks, et see oleks rohkem selline... Vegan jõulud. Ilma lennureisideta. Ja soojas toas, aga mitte liiga palavas. Ja vähem siis neid polüestrist ja naftast tehtud asju ja rohkem elamusi ja rohkem inimesi. Meil on 1 minut aega veel.
üks lause igalt panelistilt, mis te soovite veel kuulajatele öelda lõpetuseks. Hakkame tegutsema. Hakkame tegutsema. Aitäh. Ja ma võib-olla isegi nõustun sellega, et ma kuidagi tunnen, et ma oma viimase kolme siukse juhtnööriga ütlesin kõik ära olulise, nii et hakkame tegutsema tõesti. Hakkame tegutsema. Aitäh, Martin. Ütlen, et natuke ahastust on okei, aga liiga palju ahastust siis on halb. Et oike seda natuke ahastust ja natuke tegutsemist. Palju tegutsemist, natuke ahastust. Paras jagu ahastust, et säiliks veel motivatsioon tegutseda, et ei tekiks tunne, et ma teki üle pea ja lihtsalt nutan. Aga suur tänu panelistitele, suur tänu vaatajatele ja kuulajatele, aitäh teie küsimuste ja kommentaaride eest. Ja ma saan aru, et see salvestus jääb veel järele vaadatavaks Eesti Rohelise Liikumise kanalites.